muid anseo anois. Seo í an áit a bhfuil sí curtha, san fhoraois uaigneach dhorcha seo. Thóg sí solas nua léi agus chuir sí deireadh leis an dorchadas inár measc. Ní fheicfear a leithéid arís. Tá cliú agus cáil uirthi de bharr na n-éachtaí cróga a bhain sí amach. Deir roinnt gur cailleach a bhí inti. Deir roinnt gur bandia a bhí inti. Tá a hainm cloiste agaibh. Naomh Bríd Beannaithe. Mo mháthair uchtála. Is mise Cailleach. B'in an t-ainm a thug sí dhom agus tá scéal agam dhaoib. Tháinig na ridirí trasna orm nuair a bhí mé i mo leanbh. Chuala siad mo chaoineadh. Tréigthe ag an mbean a thug mé ar an saol. Eitithe de bharr m'aghaidh míchuma. Rud a tharla go minic do linbh míchuma. Cheaptaí go raibh mallacht an olcais orainn. Fágadh mé sa bhforaois go dtóigfeadh an bás mé. D'fhógair Naomh Bríd go dtógfadh sí mé mar a páiste uchtála. Agus tríd a sampla go dtiocfadh deireadh leis an nós barbartha seo. Ó shoin ar aghaidh ghlac sí liom mar a mac agus mhúin sí gach a raibh ar eolas aici dhom. Ag féachaint siar ar m'óige áthasach feicim anois go raibh sí aonarach agus uaigneach. Bhí eagla ag an ridirí fíochmhar fiú roimh an mbean ollchumhachtach seo. Tá an saol aisteach. Thréig bean amháin mé go n-aimseodh mo mháthair mé. Cé a cheapfadh ag mo bhreith gurbh í sin mo chinniúint? Leanamar linn i siúl bhóithre na hÉireann i saothrú na ndaoine ó na deamhain agus na diabhail a shiúil fós inár measc. Go dtí gur shroicheamar 20 bliain ó shoin an fhoraois dhorcha seo. Chualamar na scéalta gruama gur fhág triúr créatúirí adharcacha an fhoraois i lár na hoíche chun iad féin a bheathú ar fhuil na ndaoine. Chonaiceamar corpáin theiricí na marbh ar imeall na foraoise. Rogha a bhí ann gan a dhul isteach. Mháirseáileamar isteach pé scéal é. Ní raibh 's againn gurb é sin ár gcath deireanach. D'impigh Naomh Bríd ar na daoine áitiúla filleadh léi sa bhforaois chun troid in aghaidh fhórsaí an.